Em primeiro lugar, ha'u hakarak sekunda deklarasaun bankada Fretilin nian liga ho edukasaun. Deklarasaun sira-ne'e atu lori ita oinsá maka ita bele halo investimentu ida di'ak liu iha ita-nia edukasaun para atu hasa'e ita-nia rekursus umanus sira. Liuliu eskola báziku sira, mai to'o pré-sekundáriu sira, to'o sekundáriu sira atu bele oinsá halo eskola ida di'ak liu. Para maubere-oan sira bele iha no bele aprende siénsia ida ne'ebé ho di'ak, ho mestre sira ne'ebé di'ak, para atu eleva koñesimentu ida di'ak ba maubere-oan sira ba futuru ida nasaun ninia di'ak no povu nia moris ida ne'ebé iha ekonomia sustentável ho sira-nia matenek ne'ebé di'ak. Deklarasaun sira mós hodi fó hanoin ba diskursu Primeiru-Ministru iha 1 de julho de 2023, dehan atu loke mós eskola kafé sira iha postu administrativu sira hotu-hotu, mas parese to'o ohin mós ajenda seidauk tau para loke eskola sira-ne'e. Para oinsá maka atu eleva formasaun ida ne'ebé di'ak liu iha língua portugés sira iha baze. Tuirmai ha'u hakarak fó ha'u-nia sentidu pézames no solidariedade kle'an ba joven Nakoli, manu-fahi-oan ida ne'ebé bá servisu iha Koreia no mout iha tasi laran, no nia tenke mate hodi labele fó resposta di'ak ba nia inan-aman no nia família iha suku Letefoho, munisípiu Manufahi. Só bele hatete família tenke korajen atu simu realidade ida-ne'e. Além disso, hakarak mós fó sentidu pézames ba família sira, liuliu ba joven di'ak ida, estudante segundu anu iha eskola 1912, iha dia 9 liubá kareta sama mate nia iha hola rua. Futuru ida ne'ebé tenke mate. Para nune'e atu mós fó hanoin ba ita-nia governu, liuliu iha Ministériu Transportes e Terrestres, para atu tau atensaun ba motorista sira ne'ebé lori kareta públiku sira, privadu, atu ema labele lanu para atu lori kareta ka motór ho velosidade ne'ebé maka'as iha estrada públiku sira. Para evita risku sira hanesan ne'e ba ita-nia labarik sira, liuliu ita-nia joven sira. Tuirmai atu husu ba ministru, ita-nia semáforu ka lampu merah sira ne'ebé ita foti beibeik iha ne'e, mas kontinua la funsiona. Projetu sira ba hadi'a buat sira-ne'e ho osan 700 e tal mil ne'e, ne'ebé fó de'it ba kompañia sira ba atu estabelese objetu sira lampu merah ninian ne'e to'o ohin la funsiona nafatin. Parese deputadu sira-nia pedidu sira-ne'e hotu, ministru kala la fó hatete ba ministru Transportes e Terrestres karik, ne'e maka atuasaun iha fatin sira-ne'e la la'o. Tuirmai ha'u hakarak hatete hanesan ohin deputada ida ko'alia nafatin jogu online buat sira-ne'e hotu. Jogu online ne'e parte ida atu hasa'e ekonomia ita-nia rain. Buat ne'ebé mak ita preokupa ne'e tanba relatóriu ONU ne'e hatete ita halo fali prátika fali rede kriminál sira iha ita-nia rain, lavajen de dinheiru sira. Ne'e mak ita preokupa ne'e. Tanba ne'e la'ós husu de'it buat ne'e atu taka, ita ezije nafatin oinsá maka tenke iha investigasaun kle'an. Ne'e tenke halo. La iha fatin para atu taka de'it, depois haruka de'it kriminozu sira fila ba sira-nia rain. Fasil de'it. Ne'e labele eziste. Tanba ne'e maka ita hanoin katak iha tinan kotuk governu taka jogu sira hotu-hotu hanesan bola guling, ne'e dehan taka hotu. Maibé ida-ne'e mós parte ekonómika ida ne'ebé atu dezenvolve iha família ida. Mas ita taka hotu ikus ita hatama fali rede kriminozu sira. Ne'e mak ita-nia problema. Tanba ne'e mak ita tenke haree para oinsá maka atu hetan investigasaun para atu hatán hanesan iha semana kotuk hatete ona. Hatán ba relatóriu Nasoins Unidas. Obrigadu.